болжу да әлі шыққан жоқ. Дидар жаңа сенің отбасың кіріп кетті, қазір столда отыр. Сәлден кейін әйгерімді шығатын көретін боламыз. Әлі де қорқып тұр. Дидардың ата-анасы шығатын күтіп отыр. Енді қарындасын қосып қоймыз, бүгін той бізде, үлкен той. Керемет той болып жатыр бізде. Әйгерім ұзату той, енді қарындасы қосылып болсын. Қандай керемет дастархан қараңыздар. Қазір әйгерім ордаға шығады, Дидар екеуі енді қарындасы қосылып болсын. Қазіргі таңда тек ағыреке ғана жалғыз отыр. Ой, Бану не істейді? Бану келді, ой. Абылай таң қалып жатыр. Қыздармен кірсеңдер деп отыр. Ой, Абылай не болды? Не оқып қалды? Ой, бұл енді қарындас қосылып болсын. Шу боламын дейсің ба, не дейсің? Қырғызстаннан бір адам алайық та. Егер де сондай ұсыныс тастаса болады ма едің? Жоқ. Неге? Әлде өзің Қырғызстаннан бір алайға шылайын деп жатсың ба? Кешім қосылсын деп күлдірсің. Алхан той қалай болып жатыр? Мастардан шығыс емес қалған. Ой, Акойсың образын қараңыздар. Я поправилась, просто 4 килограмм демонстан кейін осы келгенмін, тастап үлгермедім. Не, Акось, студияны сағындың ба жалпы? Өте қатты сағынғанмын, бірақ қобалжып тұрмын. Білем, бірақ біздің ыстық ұямыз ғой бұл жерде. Керемет. Жақта Абылай өзің қызмет істеп отыр. Саламатсыздар ма, қош келдіңіздер. Той қалай болып жатыр? Жақсы, қош келдіңіздер. Астан ауыз тиіп отырыңыздар. Абылай қызметші сұйды ғой, тез тез. Өзі құйсай, суға да құймай шай. Күліп кішкене. Күліп отырыңыздар. Молодец. Ой, қыздарын, образдарын қарандар, ту, не деген тойға дайындық мынау. Ой, кешелі бер дайындалған екен, осы екеу специально бастарына қарады. Ой, шығы. Бартыр аман болсын, деймін ба, не деймін. Оның өзі еңбек, бұл жер қойсы. Енді, Сәбитжан бермеді, бартыр өзін алдың, не? Не, Сәбитжан бермеді. Айгерім, айгерім той құтты болсын. Рахмет. Сестренка, е, туған? Да, вот енді қалған туысқандарымызды күтіп жатырмыз. Саған да жақсы болсын, братишка. Рахмет. Қандай қонақтар келіп жатыр, қараңыздар. Өмірқұл ағам келді. Нұржаудыр қалайсыз, Өмірқұл аға? Қалайсыз. О, даңғобай. Ойбай ай. Салда қазір бір минуттан кейін эфирге кіреміз, бірақ эфирге келген кейін жариялаймын, міне бүгін мынандай әдемі зал ұзату болады. Әйгерімнің қызы ұзату болады. Бәрі дайын, сақаны дайын. Ой, ой, ой. Yeah.